Bo khe Unakoti se, joto brouh si ye tongmo dei khe bo khe international ni keha tourist spot khe mo se. Tini khe bo tito din hing ye joto brouh rao phaipai ye puja asta khelai ou, ada khe bo le nai pho phai ou, akhe berai pho no phai ou. Nang bo video nching yo srai srai khe boro ni tini yo ang phnuh ye tong ou. Je ang phnuhmaimo jora wo sahka nching yo tola, tola nching yo sahka khe nang no phnuh ye tong ou, are bo ye nang khrung ye tong di. Ksung wa ksung wo chini mma-mpha song bo 19 koti debota hingmo, 33 koti 14 debota hing samo dei khe bo pho 19 koti debota hing yag ou. Boro skang wo Rasmala rao pho no soi yagmo tong ou, Sombu Nogor hing yagmo. Akhe boro Sibraikhong pho no bono hing yagphi ou, chini kau bai khe nang nai ye tong di. Bo channel bai khe krung ye tong di, nang raisa chini paithaih ya jora nai nai ni baoh panda wo joto nang no siri ou, bo video no nang nai ye tong di. Are bo ye tini yo bangma rao kaukma salaimo rao pho nang no. Oro no ma babu ni beke kreman jaga, o kundo bwskango jaga, omo no kundo, omo no Sita kundo. Omo khe ta, kisa, omo khe mutai ni bumung khe oro khe tam tong, oro khe tam tam mutai, oro khas. Shiv, Parvati, Ganesh. Ar o saka o khe amo khe Ama Durkali. Omo no mutai khaio. Yaphang omo no. Hing khe oro tam tam chung khai man oro puja. Oro mutai khaima hing khe bwsa kwrwi sa khe bwsa mano. Bwsa kwrwi sa khe bwsa mano. Hik kwrwi sa khe hik mano. Chakri kwrwi sa khe chakri mano. Nogo don sompot kwrwi khe don sompot mano. Ang boro nukhungo mai rang kwrwi khe rang mai mano. Ang taklai bosi cha phuk ni thang khe mai mai yang thango. Ama Sib Durga, nono thangkha, Unakoti thangkha, ang poin chainai jora sa, arak bolo botol sa. Ba nono ang thangkha narikra bunai jora kaisa. Amo nai mansa khaikha mansa kunno thango. Omo no main yaphang. Omo no main puja khaima jaga. Omo no main culture. Hing khe aro wo tabuk narang je achugwi tongmani, narang buphuru nsime achuk, narang mane kuijuk achuk kha aro. Chini jug achukma khe first hing khe ani dabura ni bupha. Achu ni bupha ta. Achu ni bupha pore achu. Achu ni pore hing khe no ani babu. Ani babu ni pore ang. Acha, hing khe tabuk je o achugwi tongnai bwrwi, oro je mutai bagra khe khai tongnai hing khe bo khe nini tam klai? Belai hambai hing khe tabuk oboni pore o saka ni, obo khe tam mutai wngnai, obo khe? Ama Joykali. Omo mutai khe char jug thang khe. Soito, Teta, Dapor, Koli. Emne ani government notice board o swijak tongo. Onumane 1000 bosor. Obo bobo sabo bo borok ba snam ka, raja de snam ka, ba nung ang de snam ka, sabo snam ka, omo khai sai mi yang thang kai. Omo agini se man phai omo twi. Tabuk kisa nono kau thaisa thaisoi sungnani muchungmani, tabuk no to oro mutai asong no achuk tongo. Hing khe tabuk je nung achukmani o mutai asong rao, oboni kisa je nung sima twi kisa sai khnarani bagwi nono kabogo. Omo hing khe Kali no, Bodro Kali hino. Obo hing khe o jaga tongo. Omo hing khe Jogodhatri Devi, omo khe Durga Devi. O jaga tongo. Ram bai Lokho. Plate tongo. Ram ni bwsa. Lok bai Kus. Bokhorok thaisa tongo, tongmani. Saka o mutai tongo. Yango bo tongo, Borma Bishnu Maheshwar. Saka o hingkhe Thakur Poddo. Narayan Prabhu tongo. Khama o hingkhe Ganesh Kundo tongo. Narayan, Ganesh, Oirabot, Kodokoisho ne. Hingkhe tabuk nung oro je Brahmon pho no ongkha, oro mutai asong no achuk man khe mne koi bosor rok kakha na? Good balukha. Chung hingkhe tamsa tin sriti ongkha ta. Tin sriti mane tin purus ongkha ta. Tin jug mane omo hai khe achuk khe hingkhe tabuk, obo hai khe taklai o to tabuk to aram bosko boro bwswk bangno oswk no abo to saimai yang nai hai phano. Omo to khana phung ai khe sai. Tabuk to aram bosko. Hingkhe tabuk tito ni din no, o din no, bahai khe ma tong je borok rok phaimani, nini bwkha o. Phaimani to belai no kaham. Bo bo tamsa asa nawo ya koi mutai khulumnani, nai phaimani, jara mansi changnai, mansi pholongnai, pholongo chakri, jodi sankhai chakri, pholongnai, kotoi ta. Hing khe oro tabuk khe emni khe tam tam mana si khai man oro khe? Oro da, oro jara bwsa mannai, jodi bwsa kwrwi hingkhai, bo jodi mansi khai khe bwsa mannai, chwrai kwrwi hingkhe chwrai mannai, chakri kwrwi hingkhe chakri mannai. Jodi tamsa nok rogo kelengka rok jodi hamnani nukhungni bagwi hingkhe jodi oro mansi jakhai hamnai. Abo kheno bisas khaiya ya koi maniwi tongo. Hambai belai khe, kisa thaisa thaini nung sai khna rwmani lugo joto nai tongnai rokno, chini lugo thangsa ba lugo rokno, tini Unakoti o details sai khna rwmani belai kheno hambai chini o takhuk Brahmon ba oro mutai ni bagra yaphang achuk phangnai no belai no hambai. Ni hing sao da ja, sa thaya khosni video la rok gana. This is our team from Unakoti to they came, our teacher staff. So many are people there, come to here for Unakoti. Many are people there side. Very nice Unakoti, this place for our India country and state in Tripura. So international tourism spot, our government and thing project. So very nice place. Many old and thousand years this Unakoti. Many are people came here. Nrang le mjang ni onglai hala? Dosta Kanchanpur Bukti para ni. Bo khe mai mui rao songlai mi, taoh saroi yo. Brang pho bo tini yo tito phai mi, jang khe thulai pai ye tong ou. Bo dei khe jam jam khe ye. Jang bo khe alu snam mi, jang khe tau kraoh tong ou, jang aibi se tau kraoh tong ou. Broi rao pho akhe se tau kraoh pai tong ou. Bo khe mami khe tirto phaimo ni baoh panda wo joto slahlai yamo bai khe ye. Taoh nung le ro wa ksaimo dei yo, bo Unakoti tito hing ye chung joto phai ou. Bo phaimo ni yaphang rao ni kaukma ro nung simo jora wo. Mami khe, nini sningmung poila sa ye, boro wo sakhnari nai ni baoh panda wo nono kauthai thai ni sung ou. Hingkhe ang khnamani moto khe, akhe phuh wo Dwapar jug wo Arjun, Narad, Krishna, desa berai ni boro hathái, Pabitra hathái brao leing la ha. Leing la khe Narad khe sa wo Arjun no, abo ni loge tongnai Sri Krishna no, ro kaya maya ma khe ye, Koli jug ni papi tapi tongnai, tini dukho dur wngnai, pita mata no sorgo bas wngnai, boro tito khe khe chá ong khe. Sri Krishna khe banai phnuh ha, basa no banai phnuh ha, bo khe Mahadev, bo tei gor khe bo khe kuye pap suda no ama, khe boro wo Rabon bo tong ou, boro Biswanath Kali bo tong ou, boro wo Sorponokha bo tong ou, boro Ponchomukho Mahadev bo tong ou, boro wo Soni bo tong ou, boro Ganesh bo tong ou, Anjana bo tong ou, Hanuman ba tong ou, khe boro Hari Bishnu Podo tong ou. Akhe boro wo Trinath tong ou. Aboro tito ka ye tui ku khe, biaram ton pho hamo, bsa mai ya pho bsa mai ou. Hing khe boro wo to phang ka ye ta bo dei khe puja khe khe, bai biaram hamo, khe no khumai rao pho hamo, bsa kaham bahcha ou. Akhe boro tre songsomo khe, chini Kaubru bai khe boro samo khe, mchoi mchu ksong ksong bora rasi yo sakhlai phaimo khe, 1933 koti 14 dopota boro wo tong hing samo ba, abo le brekhe jora wo mchi. 19 koti debota tong ou, obo tola wo khe Pancha Pandab tong ou. Jang bo khaoh bai de. Obo tola tola mo. Aro khe Pancha Pandab tong ou. Aro khe je bidesi ni phainai rao. Boro wo je a bai ba, niramis bung ba aro wo, mma mpha ni mela char mai ou. Ase kamchih ma khe ye khe ma mani. Akhe yaphang phuh wo bo Unakoti hing ye chung puse phai phuh ba. Spot wo yaphang yarung khe boro poila pusemo abo rao le si de si. Abo khe, abo Krishna Arjun chuna Mahaprabhu Sri Krishna bar khe banao khe nang khe, abo mondir rao no phai yo, ro lila pai tong phai yo. Brao se bar khe khe. Akhe chini kongthai bara ni bsing yo le poila spo boro wo Tito hing ye, akhe boro wo Aokchai, Brahmon, Monto ong thanngnai rao abo ni kaukma rao le sisi nung. Abo ba, abo nokha kole ra chánaiha, abo na pho Aokchai hing nai. Bongsa. Abo Sri Krishna se Arjun se por khe na pho Aokchai. Bo khe brouh thai tha pho loge khe la mi nai. Bo se boro wo ar khe khe di. Poila wo boro wo ar khe khe di hing sanai khe Naopoiha Aokchai. Naopoiha Aokchai. Abo Naopoiha Aokchai hingmo ba. Abo ni khe Amanya Aokchai. Khe bo Naopoiha Aokchai hingmo ba, buktui jati chini kongthai bara ni bsing yo tribal ni bsing yo pho buktui jati klái. Naopoiha Aokchai khe ne. Bung se. Hing khe nini mmung sa sakhnari mai hing khe ham nai. Para khe brom phi ala. Acha, khakchang ha, bari khe mama no. Tini bo Unakoti ni, boro kaukma poila wo Aokchai Boido yaphang yarung khe ongsa ye, boro wo jater jat khe maimo khe ye tini yo joto brouh bai khe osom rao bai khe ye, tirtho hing ye boro khathoi ye, tini yo bodei khe joto brouh rao phailai phi ye, mma mpha ni mmung wo de ong ha, akhe tini yo being tai a tai wo de ong ha, nouhkhong ni tui de ong ha, boro bangma phailai ou, mane si kma kma khemo dei khe ye boro chung joto chung khnalai ha. Aro bai chung tre buskang wo tre kauma salai nai, chung theka theka khe phnuh ye tongnai, nang joto nai ye tongnai rao no.